Маны юрсаллах проекттер стилус нехлектернен оннан юрба коратыгар 200 тата ытылыбыта. Экспертне бөлөк кас биди нехлекке тиен нехлене көңүлүр проекттерин билсибите. Таллыбыт проекттер кыттан аммыт куратордар үлелеһе сылжаллар. Үһүстү хүмәгенен сүймердәһен онна проекттер олукка киллери ытылыга. Манна нехленетен он общественный терилтелерден раз хабаннах үстүстен тақсы проект кирді. Джон Серге раз хайыз ха проекттер көміскәті. Асюэл таңас тиги бей продукцият ноғыруттан сағалан темиринен маханан оғанар столярны жылын теринеге белдетер рақ қаты нехлегер ювелирнен жылын астан нөлетиге тие. Маны Серге гостиничный бизнес туристический кластердары сайынлары онна да атын общественный интеллектуальный хабаннах проекттереме көміскәнелер. Бу маны бартын олыққа келлериге улус бюджетігер кирер халыросак сенерне компания берер дивидендтан хүбіләхін барыға. Тан быйыл гыл хүбек гылы биги Джон нехлене көголәһенен сылын билдерен турабыт. Бу гылы билдерек битен нигер тымтыктанан көрбөтөк бит. Баандай дуга балыгына тостуулар иген ден спецоперация хагалыны ден. Бу продовольственная безопасность. Бу асюэл вопростара туттар терил таңасап. Бу кирәһенә таққаһына ыры ден. Онан билеген кәлән туран биге бу хөпкә баһарымып биттен, бәбитен бу үләбитен сыналып бит. Ол курдуготтон наха үйрән турабыт, нехлене бит өттүттен наха элбәк көктөк үчүгөй проекттар киддиләр. Манна уонагыс тыны хелеге онню бабы кората олоктокторота 2 этабынан бастак этаптен болбута 12 этап. Бастатан булла бихи балыгыны уна берәдә коңголлубута. Бу районга онна экспертная группа казбидди проектка үлеләһәр группа хаябыта бу проекты бу этини бу ханаларын олоққа келләргә канның механизмынан кайдак үбүнән кайдак каннык бириемәгә келләрләрен үлеләтләр экспертная группаны хаулахан нагрузка болла теннәр том бу 2 ел үлеләтләр пастак 12 этапка билени кесетапта түмүктәнәнәр бары токол бан үстүстән такка этикидде биһиге нехлене бит оттон бәтен делатын теренәргә иккеһе буллана бәтен жарыгыра жарыгын кәңәтәргә җекәргән бәтен докутун әлбәтәргә биһиге үгүс таланнак доннорбут манны биһиге интеллектуальный проектларме бу өйүбиттен барынан олорабут кихи үйерер эдер чаттартан орто көлүнәттән бу общественный түмсүләттән эбәләр эдер иеләр бу герой ия оголоруттан бу ияга тыктабыл бастабыл белетин касбидин элеккә бу өйдөбүнүк сквер памятник оңрохунна вопростара үчүгәй дем манна бу жон бәтин үбүттән эмекеттер. Онда биһиге бастатан туран бу кинләргә тиехтак бу бәләрен проектларын этиләрен ханаларын олоққа келләрләргә бу биһиге чепчети оңды. Колобура кистел ботак батын проектларга республика тахамга федеральный тахамга проектларга кирергә нахал бак документ. Онда тесерен жон һәргәтәттон ыргатар методическая консультативная көмөгөн надияр олим биге бу бәя жарыкта самазаятай ден категорияндан биге кинләргә бу үбүләһене бу проекты бартын астактарына бу отбор астактарын үбүләһене оннан бара ден болла. Онан мен үеребин иманна бу тыһидигәр косметологияттан сагалан, массажна кабинеттан сагалан, асүлөңөрөңө тие. Даже бу атак таңахан тигәһинтән сагалан, элбәк столярны цехаһынтан, ювелирны цехкадылы даже бу рахытар каты дигән хәлек бит даже онлыктар киддиләр. Оны тәмихана бар бу билинге боростой ховык беремәгә Жоммут сәргәбит билеген бәтин аһын үөлүн таңахан сәбин туттар терилен бартын орыктак. Кистел ботак Хака хедига туалетнда кумакон холлубат. Оскомо бутана тазда жуттан кирер. Аны букра булатыр жак лаппа хугадаганы бу заготовката Иркутской областан кирер. Олихим бала жон өйдөтө билеген бәтин бу кыагар бәтин мындырыгар бу онна жекергенин хөптөк условияга докуаттагы оңроругар бу государство түттен даганы билин көмөк үскө баран эрер. Оны херге бу биһиге району түттен биһиге күскөмө болобут.
Тон маны карманталан үбүләбәппит, хорохтор оны өйдіқтарын сөп, бұ боллағына биһиги нехелене бит бәтін кинияқа тияқтақ үп қатчы балмастан кейрер үппүт, бұ Алроса компания биһе дивиден бұғытынан, биһе акционер бұғытынан кейрер үп, бұт биһе кинилерге бәлерге беребит, хайдалларын курдук, жиыла тәринеллерін курдук, нехелекке социалларын кейреваннай өңөлөр тарғаналларын курдук береммит, биһе кинилерге боросудук еттақ бидіне удашка беребит. Балыктан бу астанан үйелленен жонун хергетин хаталларын курдук, жарыктак болалдар. Оны херге бу үйеребин интеллектуальный ба проекттер кереллер. Даже тон хуриер бичейер ки бәтин өсылларга бу хана оңустага жибы санатын локка келлерге бәтин хуриер иделак ки аяр иделак ки бәтин кохонун комурунюк даже оңоран тахарыгар күскеме болат. Онотон так, оттитинне барны питим году порядок, уна балыгыны оңолан турар. Бу барта бюджетный процесс быгытнан. Онотон бастан болларына проект берелер. Бастаке та проект түмүктенмите. Онтон бу отбора аллар, бу жоннор. Оны кинилер кетте бу проектка казбидди кихека бараларыгар куратор сыгырылар. Ол куратор жабы кихени кетте алтыгыннар күнү бу отон кепсетеннер жыалатын кайда оңрокко хөбү үбүн катчытын бу хөпкө туханарыгар төһө үп барыктагын каннык атын эме үптен туханарыгар хүбелеһен бараннар бу барата отборга кирер. Ол курдук бастакы этап почти барата аста отбордары милин баранар эле хорохтор уже бу атчыгы юнна орто бизнес субъекттара уже кинлерге бу предприниматель хынтырныңы уже баранар эллер. Онотон бастатан мен хыспаполлакпана бастакы этап чордон 9 миллион курдук эте. Икки этапыда бихи буланны 30 миллион курдук ма. Бар токолбан хеттон таттакка миллион курдук мага бихи нехеллек жонуга сергетия биддилен жонга баахына анапшесіне терелилер проекторлыққа келлерелерігер күскеме боланар ебет.